Аиармаркаҿы еиҿкаан акәакьқәа 10: Гал, Тҟәарчал, Аҟәа, Гәдоуҭа, Гагра, ажәакала, Аԥсны ақалақьқәа рҟны иҟоу аколлеџьқәеи атехникатә ҵараиурҭақәеи рхаҭарнакцәа рхатә ҭыԥқәа ааныркылеит. Еизаз ауаа рхыԥхьаӡара рацәан: ашкол хәыҷқәа, арҵаҩцәа, аҵараиурҭақәа рыстудентцәа, Аԥсны аҵара аминистрреи аҵараусбарҭеи рхаҭарнакцәа. Досу рҭыԥқәа рҿы ицәырыргеит рҵараиурҭа иадҳәалоу аинформациа аазырԥшуа амаҭәарқәа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культура аҵараиурҭа акәакь амузыкатә рҳәагақәа рыла еиҿкаан. Иазгәаҭатәуп ари аҵараиурҭаҿы ишыҟоу азанааҭқәа ҩба: аоркестртә музыкеи ахореографиеи. Астудентцәа аҵара рҵоит хышықәса. Ҳгалоит аԥсуа жәытәан рхы иаладырхәыз амузыкантә инструментқәа. Аҩыма, ахыма, аҿырпын, аԥхьарца, аҟьаԥ-ҟьаԥ, аҟаԥ-ҟаԥ уҳәа егьырҭгьы. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культура аҵараиурҭа ажәытә музыкатә инструментқәа цәырыргазар, Аԥснытәи аусхк рацәатә коллеџь ркәакь ачыслыхқәа ықәдыргылеит. Аишәа ҭәын аԥсуа чыси егьырҭ амилаҭқәа рчысхқәеи рыла. Шықәсык иалагӡаны ари аколлеџь аҿы идырҵо рацәоуп, аҳәызба кышь инаркны афатә арԥшӡара аҟынӡа, уи ус шакәу арҵабыргуан аишәа архиашьагьы. Аҳәынҭқарратә коллеџь аҟны иахьатәи аамҭазы быжь-занааҭк унапаҿы иааугар алшоит: амашьынақәа аремонт рзура, ахырхарҭа инаркны афымцалашара аус адызуло азанааҭ аҟынӡа. Арҵаҩратә еилазаара 30-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Алиса Барцыцԥҳа хышықәса ҵуеит аргыларатә занааҭ ала аколлеџь аҿы аус луеижьҭеи. Иахьа аиармаркаҿы рфакультет иадҳәалоу адипломтә усумҭақәа цәырыргеит. Ҳара ҳдипломный проект асахьақәа ҭыхны ара ижәбоит, нас расчетқәагь ҳамоуп, локальная смета ҳәа изыхьӡу. Сара аус зуеит ахԥатәи ашықәс, абри аҩыза аиармарка аҟны салахәуп сынтәа. Цәгьала исгәаԥхеит изымҩаԥыгаз, ахәыҷқәа ашколқәа ирҭоу ирзымдырзар ҟалоит ҳара ҳколлеџь, ирзымдырзар ҟалоит афакультетқәа иҳамоу. Абри аиармарка аҟны дара игәарҭоит, акыр ргәаԥхаргьы ҟалоит, нас ашкол ианалгалак ҳа ҳҿы инеиуеит аҵара. Аиармарка иаҭааит имаҷымкәа ашкол хәыҷқәа, дара зегьы занааҭ алхраҿы ацхыраара рызҭаша аинформациа роуртә алшара рыман. Аӡыргаратә материалқәа цәырган. Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиаԥҳа лажәақәа рыла, имҩаԥысыз аиармарка атехникатә ҵараиурҭақәеи аколлеџьқәеи аҿар радыԥхьалара иацхраауеит. Ас еиԥш иҟоу аибабара, аимадара, ари даара иацхраауеит аҵаратә процесс, ааӡаратә процесс. Ас еиԥш иҟоу ареклама рҭахуп, избанзар абжьаратә апрофессионалтә занааҭқәа даара ихымԥадатәиуп иахьа ҳара ҳАԥсны азыҳәан. Дара шаҟа еиҿкааны иҟало, дара шаҟа ибзианы ишьақәгылоу, уи ҳара ҳзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит. Аиармарка Аҟәа амҩаԥгара хықәкыс иамоуп аколлеџьқәеи аҵараиурҭақәеи рӡыргара. Данный проект — это, скажем так, один такой шаг, одно мероприятие в рамках более широкой инициативы по поддержанию сектора профессионально-технического обучения, образования в Абхазии. Самая главная цель сегодняшнего мероприятия — это дать возможность ребятам, которые находятся на пороге вот принятия решения о выборе будущей профессии, возможность познакомиться лучше с тем, что могут предложить им профессионально-технические учреждения Абхазии. И они могут предложить им хорошее, качественное образование в том числе. Дарбанзаалак ззанааҭ иашаны иалызхыз ауаҩы анаҩстәи иԥсҭазаараҟны анырра ҟанамҵар залшом. Уи инапы злаку аусгьы шамахамзар ишиқәманшәалахо апрактика иаҳнарбоит. Ианаамҭоу аинформациа аиура, уи ииашаны ахархәара, ԥсабарала ауаҩы имоу абаҩхатәра ацәыргара, абарҭқәа зегьы анеицыла, ауаҩы игәахәтәы дахьӡоит. Имҩаԥысыз аиармарка ицхыраагӡа дууп ари аус аҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.